na mathomoni. Teacher Service Commission to act very fast and make sure 46,000 teachers who are on interns are confirmed on PNP so that we can talk about the success of CBC. Otherwise, the children in grade 7, 8 and 9 go untaught most of the time. Because you cannot employ a teacher who did biology, agriculture to teach history, geography and CRE, and he has never been trained to teach that. And if they cannot find it possible to do that, then let them promote the primary school teachers who have degrees. We have several primary school teachers who qualify to handle junior school. Mamu mari tugorira neo thirikari yugite itina manya makembesha makwandika arimo babu. Minister wa kigena John Bandi akiuga arimo batiomba kuandika kana kuandikwa buruku mania na kunyiwa kwa bajeti ya mwaka wa ngirichiri 2024 na ngirichiri 2025 kumania na guteyaniro kwa rwaria rwa kigena ro mwaka wa ngirichiri 2024. We don't have resources for recruiting JSS teachers on permanent. That would be lying, and we don't have resources for the additional 20,000. That was reduced in the estimates. There was a mention from the Departmental Committee of Education, but the final figure that was carried to the budget, there is a shortfall of about 13 billion shillings. Yes, actually, even the money that we have made available for their salary adjustments. Hagukari wogunabo atongoria mwanya ibakuromba ntere cionthe kwaranini na kugwatanira kenda kurigiria mugomo uyo abakiuga no gombe mugomo uyo ura harimo bakujiete kwambiria Jumatatu kiumia tukuwata ukangaratania bonene mathomo matamu ya ithatu. Watiniwega stakeholders cionthe magekarane makaraniria nigetha kumenya atiriri maundu maria merire matai mathingu thirikari mabangirite atia na makathingu ari maundu mothe macokanagirio na njira ya miario tondu riu nituramenya ati arimu iyo ni akiao ya kuthwa kiria meririrwe lakini turoria bandu aba bengi baina muciari baina mwana nituramenya no ni third term kana term ya kathatu ni ya kubinga mwaka term ya kathatu ni ya gwika igeranio koguo ni ngivwa tu arimu mambo makinye break ndeto cia mugomo. Geto FM Naku muthikiria tukireithiria ndeto bura ikari county chetu na ati wagia bwa ukaribu thiete na mbere gukujirwa ntere cia Kiruyu kiutine wandi ya Athiruru na Igembe Central kumania na andu achia menda riru hakari abakiromba minister wa Okaria Bondeni and the group Professor Kidore Kindiki akobateria kumania na korabara bayaga na kobaija menda yago Dorcas Olidian Toida na ndetonguruki. Wasiokaria ibwetete na mbere okujirwa nterese Kiruyu Athiruru na Igembe Central bone nyuma ya musio muturio mo kwithukwa na kwethu into bionthe ni antu bakwerekana barari na mathaga antu bakwerekana beyaneti na wakilio mo wetwa Gitonga Ndwaru urora uarenda kuoya miundera yelekene nwe yonthe mtu wetwa Gitonga Ndwaru kweyana antu rori yele ageya batura u ambithiria nja kirenjeu into birabira kwa thayo the into ndre nakyo kinyangu wekera nteona Gitonga gatoiba mwankano wa mundene yo agwa itwankene alafu ende gwatweka yere na antu watweka antu bau abera kinyantu bau imbere ya wau imundene yo awe bare ende alafu nyumba hizo ndai bati kwethwa bakathama chautira mbukio wakwa mami nyumba itandene irichaji janjire kurira na makanda yo ya kwijake we yawite mbwa twagelwa richaji mujiyo kwira uramunda yo ndi mutori ya ndi ndayande miaka 13 mbere oa na jira urite kacia we nyau na jira na landi na baya baruta munda yo awe na baya na mirau na bata kuluke mundeji kuringa na story cia Itonga arenda miunda eka wanwe family muntu na ithire tumusi watwikana ati guti kana kawe tukumba kuona mwankira thai guti mweshimiwa kinya bara bonde tuthurana o area ukinyanje kuma ntukwira nje yaire TMCA ti women rep ti MP ndani kile Rewa kariba bakiromba waziri Kithura Kindiki obonokyo kuma njarene cia koraba bakwenda bainyelia antu ao minister oyo etu naturaithierie kiukaria nonto batu nyarari ngene antu betu no barathagwa na bunduki gutura no chumite kithirikari mtu oyo Itonga atagwatwa kendeke na ware na iwe kerero gen tukai na kire wakili oyo Gitonga Ndwaru I have a code number to say that I don't move with it. Of course they can say that that's the area which was under adjudication. I bought that land when it was vacant. Haikuanza na mtu. Nkiripotera Geto FM kuma Kiruyu Athiruru na Mbita Dorcas Olidian Toida Geto FM Naku muthikiria tukireithiria burago kari county ya Tharaka Nithi na atia kariba county inu ya Tharaka Nithi tareriretie mantu kadomba mauthi na mbere mara bakwendekithia kuruthirwa kiri county annual development plan ya mwaka wa 2024
25 na ngiri chiri 26 barite mamakire mucemanio wa mwingi wa kuruta maoni atabura mwandiki ndeto wetu Pamela Mukami agutumenyithia nkuruki kiri mucemanio uyu wa mwingi wigie kuruta maoni ma mauntu maria mankenda maruthirwa kiri county annual development plan ya 2025-2026 ni magwetete mauntu megi barabara runsi kwikirirwa imurika mwizi mathokoni na mauntu mangi mengi kuria minister wa finance kiri county ya Tharaka Nithi bwana Lawrence Ireri Rweria egwite agitariria mathina maria megucaga menamo mauntu ma makoni budgeting na inu ciothe tuka consider according to iria muhimu sana tuka inenkera priority kenda tukira into the budget. Wananchi ni makuria maruthirwe project mengi muno bati mbeca ni limited itikwigana. Wanaria twa prioritize within mbeca iria tukunenkerwa ni national government na iria tukucollect through own source revenue ukethagira iria ikuririswa ni national government itigukinya in time ende mu mwaka ukathira tutiririziritwe koguo tutiumba kuruthana project iria turabangite within mbeca iria tu promise twa igauka. Ndonasi ni matu promisaga mbeca within the year na tukam budget lakini yakinyaga kuririsi mbeca inu itiririswa ko gatubindi tutigane na project inu nontu gutebu tunkirutha tutena mbeca nontu tukegwa turere ni taikando na twira agatunenkera mbeca then akarega gutunenkera gutebu tukarutha gutika kurungamia project inu endemwe kuringana na project iria tubangite ndona akarega kureta ni turutaga mbeca program ni imwe kenda tuthirie mwe nontu ni muhimu ethire nontu tutemetigira gatagati rigo kethagira ka project kamwe gakurungama kenda tumba kuthiria kamwe mamwe mamara marekinyete kiri mucemanio uyu nimegwite makigweta mamwe mauntu mama na gintu kiambere kira twariria baba ni sports mekire street lights nebu anto makebetuka tusirani tu makorowe mari secure mauntu matwarie sana ni mauntu ma barabara mauntu makonie AI antu mena mawathe nitukusaturi atigire nyuma sana na tukobota kumarerio monde arengwetekia budget yenu ekiruthwa nitukegwa turi consider kiripotera Geto FM kumachuke gamba ng'ombe mitako Pamela Mukami wa Muthe Geto FM nabo hakariba Mudhambi na Mwembe kaunti wenu ya Tharaka Nithi ibakuromba thirikari kubwiriria mirandi ya tene mbere ya kwambiria mirandi ya imbia Kimadintomero na Ndeto Nkuruki sabu kaunti irajenge kathetune ka Tharaka Nithi jendrete kwirene maoni gwara banjeti ya kaunti ya mwaka turi karino no thekete sabu kaunti ya Mudhambi na Mwembe aturi bakende kithemirandi emero etikabandekirwa kino banjeti nuntuna mekurote mereku ya tenene kero litoke banjeti eno tuna ma project ile diete na mbele ile jiambelelwe ikareka ringa na borea na dirikali ya kaunti kuona kubweli na but we have been promised that whatever will be left out will be carried forward the other year before anything else is done. Lakini for now they have said whatever they have budgeted for are the projects which are ongoing. No other new project will be introduced until these ones are done. That is the position now. The miradi ile are not to specify. Utuikeno ni hakuna budget in general. Let's say for example tunaambiwa kama ni Ministry of Transport, Communication and Infrastructure imepewa pesa fulani na kulingana na budget ile was proposed it is iko chini. Kama ilikuwa 400,000 sasa mnaambiwa mmepewa kama 200,000. So inaonekana there are some things which will not be captured by this budget until the next budget the other year. So some things will remain undone until maybe later the other budget is done. Kagitani okauba kutherino je karita yariro thetoni na uthikira na njira ire batere. Project tontubwa public participation tontubwa muradi ule kuya koda tontubwa ma budget madaka county ikuduwega na nitugucokia nkado ki dirikali tontu batina mauntu maingi baraba gwikira majelu tontu nimo mengi tumakugia na white elephant project kiripotera Geto FM kuma kega ngoro gicigo bunge kia Maharambe tawa ke Madintomero Geto FM wenderete gututhikiria kaunti ya Meru na Kinya Isiolo na Kinya Tharaka Nithi gukurukira 87.6 Geto FM kana Kinya kome yanthiguro gukurukira website yetu herane www.getofm.co.ke Geto FM naku muthikiria tugichokera kaunti yenge ya Isiolo anati ekareka ria kurigariri kujiritwe ntere chia bula pesa kaunti ya Isiolo ara akariba kujirite kana kanini karigate muguruni omwe ntere ino bakiuga iwidire kana bakiuga
ti karika ria mbere kwigwa rigikarikaga antere ino. Mwandiki wetu wa ndeto kuma ntere ino Edwin Gatobo na gutumenyeria nkoroki. Kuringana baraba kujirite kare na rere karekete antu akumenyekana takamukuri Budapest antere che Isiolo bari kontubuti bwambere gukarekaja ni untu igokethito kwena makarekaja ya maingi muno atwe torigari sana tokurigara naro na kwintu kwenge kaire oi mwana obana ragere ne akuraera abortion ye kurugoteja atwana twingo tokurigara nagate kaiti oyete abortion ikorigo tiara na akathirekeria na akathambia na agekera kiratasi-ini sisi kama ndi wa mama tutasema kama ndi wa chana lakini hii mtoto ni wa mama wako na miaka ndio wamesoea kutupa watoto kwa raga. Hii ni mtoto wa 4 last year walikuwa 3 na huyu mwingine saa hii si mtoto moja ama 2 hata miezi kama 5 hivi tulirogota ingine hapa tu ni untu bura kali na tori ba anterichi na ndiba meneretiane na boneka ikoromba antu guchibanire no nyomoja bubu abura bakuwa botebu ikinyani ni buru ndo naja kababa gutana lome baiza na izo kuigwa ro sana ni osungu bakara mai wiki atwana kwa babethe bakeja guteja aragene na kethera muntu kana ikaitha na kuria kana agaciaragwa bagatatu ana kairi na sisi akituona sisi tumezeeka hivyo tumemurani kwa sababu hiyo mtoto uwezo kujua angekuja kuwa nani. Ni vibaya kupata mimba na kutoa, hiyo ni dhambi kubwa sana kwa Mungu na ningeomba yule amefanya hiyo kitendo ajue ako na laana kutoka kwa Mungu na ni makosa sana sana sana. Ntunege tofu mkumakao ntaisiro ntereche bula pesa ni Edwin Gatobo Geto FM. Anako muthikiria tugichokera kaunti ya Tharaka Nithi na thirikari na antu bawendi bwega iba kurombo gutetheria muthomi Eric Muchoi akuma mugwihura harikirie kirachi gia form 4 na kwaga mainya makuthungira university kinyanyuma ya kwigwatira grade ya B+ atabura mwandiki ndeto wetu Murungi Makonyi agutumenyithia nkuruki mathata marau ethiretwo makikano guntu mwanya gakenya maigwango bya muturire bira bitogwethera tabikigego kenya kuona nembetire bakawata kuma kire thirikari kwatira kubama kya university arekere kubango kwarita kuma mejenke bakubango kire igwango bitonga nene ngerekano murito muthomi Eric Muchoi kuma turania mugwitharaka uranywerete kathugani kamona itonga arekera band 5 nera no ya iguru buru ire kuwa Muchoi wagono gwataga nkuruki ya chiringi iria garana 20 kila mweri imwana aumite family iri nkia mukeo mwana uyu athomire Kanyakini high school ukurukira elimu scholarship na wata bwega muno nwe second best muritwa aina B+ ngina nethe baturaga njara na kanyua wonania igukie bathi bachwe kibarwa bona ikyo bakararira no tie kingi ekiritwa amwe na itonga arirwa semesa ya mbere ari 2048 magana kenda ma60 mwana uyu kinya ngiri 1 burinya muno akimiona ara kuringana na murito yatio bakuthongira Tharaka University kuma no ke warabo Muchoi wago ndathomire mwathani antenda wata B+ na ndeto Tharaka University kutha Bachelor of Education Science ngo apply HELB na ikiro band 5 arito bathire cukuru igoro na ende ncherere to kuthi cukuru no ntamba kuria no ngo apply kibande gitau mainda apply gatwika delayed na apply kuma mweru ena na mankala inoti kiumo na koramba tethe wa mtu wagonda gomba kwe no menye wa boromba gucienchekera chigiki kani nyamto gomba komurira mathomo make kogu ndiromba wonthe uragomba gutethia muthomi Eric Muchoi inkoromba tafadhali bamutethia ndiromba anybody uromba guntethia nundu kinya accommodation fee yo ngwa kinya mbikirito bad 1 tiomba kuona kinya accommodation fee kurutha education science ndenda gutwika lecturer wetu gutire gintu uromba kuigwa kiendaga namba ya thimu 07 69 86 79 89 kiripotera Geto FM kuma ntere cia Tharaka Beta Muriongi Makonyi Geto FM Mwankirago muthikiria ngakinya muthia wa ndeto cietu na njira endaja thaithatu na ndarika 16 ngakuromba wendere gututhikiria na nkuruki kenda kuigwatira ndwaria taino na kinya mibango wabura igukarika na ndeto wabura ikumira ndarika kwa ndarika ngakuromba ututhingatire kiri mitandao yetu ya Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na kinya YouTube @Geto FM Radio. Thainya hinde tunanjira enkubi bitawa Kelvin Gituma. Na iu nitio nteto chietu aja Geto FM.
tuthikirie orintere chonde chande gurugukurukira www.getofm.co.ke 87.6 Geto FM. Geto FM Classifieds. Nuturite na kiroto kia mianke mingi na kinya uri na mbetwa ya kuthomera courses cia ugima wa mwiri utikamake nuntu Jordan College of Technology turi na cukuru ya medical health na social science aratunengaragira courses mwanya mwanya. Courses ni ta